Head linnakodanikud, ma soovin teile meelde tuletada, et alates 1. maist hakkab meie Narva-Jõesuu linna ajaloolisel territooriumil kehtima tasulise parkimise hooaeg. Ja kõik linnakodanikud, kes on siin linnas registreeritud ja kellel on ka autod, kui neid on isegi mitu tikki, ma palun teil esitada kõik vajalikud dokumendid meie munitsipaal teenistusele selleks, et vormistada endale tasuta parkimispileti. Need aga, kes on sellest unustanud, võivad juba alates 1. maist saada trahvi juhul, kui nende auto on pargitud linna munitsipaal territooriumile. Ja ma soovin ka täiendavat infot jagada, et kui teie juurde näiteks tulevad külalised, siis ärge unustage parkida nende autod oma territooriumi hoovi selleks, et ka nemad ei saanuks siin linnas trahvi parkimise eest. Tänan teid!